Sslam d lxir fell-awen a leḥbab. Ara nettkemmil deg ḥercan i d-nettawi umu nsemma ayen uran d wayen nnan. Asentel: Timucuha, aḥric wis sin. Timucuha n Leqbayel n zik ttawint-t kan deg yimi ar tmeẓẓuɣt. U ma nerra ɣer beddu-nsent, nezmer ad nuɣal ar wazal n 30 n leqrun ɣer deffir. Win d-imeslayen fell-asent d amezwaru, xas ulamma ur d-yura ara meḥsub s tmaziɣt neɣ s teqbaylit, wagi d Ɛebderreḥman Ibn Xeldun, d amusnaw Ɛebderreḥman Ibn Xeldun. Meɛna tira n tmucuha n teqbaylit d imyura yettarun s isekkilen n tlatinit i yezwaren ɣer tira-nsent. Di tazwara n lqern wis 19 neɣ di lqern wis 19, lakk d tazwara n lqern wis 20. Ad d-nebder gar-asen, i win yebɣan ad inadi, i win yebɣan ad iɣer ayen akk i d-uran ɣef tmucuha n teqbaylit n zik n zik. Wagi amezwaru, nezmer ad nebdu meḥsub si tazwara n lqern wis 19. Wagi d Hudson, deg useggas n 1829, yura-d Chants et contes kabyles, ccnawi d tmucuha n Leqbayel. Deg useggas n 1858, d Adolphe Hanotaux, netta yura-d taktabt Essai de grammaire kabyle, neɣ nezmer ad t-id-nerr s teqbaylit, ad d-nini anadi di tjerrumt n teqbaylit. En 1882, amusnaw i d-yuran, wagi isem-is Joseph Rivière, taktabt-is isemma-yas Recueil de contes populaires de Kabylie et de Djurdjura. Deg useggas n 1885, René Basset, netta yura-d taktabt umi isemma Salomon et le dragon. Ma d taggara n lqern wis 19, ad naf Auguste Moliera, ula dɣa deg useggas n 1893, yura-d Les Fourberies de Si Ǧeḥḥa. Sin akin, deg 1897, Auguste Moliera yura-d Les Contes merveilleux de la Grande Kabylie. Dɣa deg taggara daɣen n lqern wis 19, en 1898, yura-d Stume ɣef tmucuha i ttawin dagi di tmurt n Leqbayel. Ma di tazwara n lqern wis 20, dagi ad naf Frobenius, deg useggas n 1921, yura-d daɣen ɣef tmucuha. Dɣa ma nuli-d daɣen ɣer 1945, ad naf D'Ermingham. Ma deg useggas n 1949, yura-d umyaru Laost. Sin akin, taktabt-agi iɛawed-as-d umusnaw umi qqaren, d arumi, isem-is Lacoste, en 1982. Bla ma nettu, deg useggas n 1963 akked 1967, yura-d, wagi d amusnaw iɛedda yakan, am akka d-nniɣ, dagi di tmurt n Lezzayer, ula dɣa di Larebɛa n At Yiraten, wagi d Dallet. Bla ma nettu amyaru Dujardin, akked Calame-Griaule, i d-yuran daɛna useggas n 77, deg useggas n 80, akked deg useggas n 90. Meḥsub wagi yura-d tlata tektabin, mbiɣer daɛna aṭas, aṭas, aṭas n imusnawen i d-yuran ɣef tmucuha ad ttawin dagi di tmurt n Leqbayel. Ma dagi ar ɣur-neɣ, neɣ imyura yuran ɣef tmucuha i ttawin dagi di tmurt n Leqbayel, neɣ timucuha n tmurt n Leqbayel, neɣ-d gar yidlisen imezwura i yuran s teqbaylit neɣ s tmaziɣt, ad naf d taktabt i yura Muḥend Saɛid Bulifa deg useggas n 1913, ou 1913. Sin akin leḥqen deffir-s imyura nniḍen i d-yufraren ɣef temsalt-agi i fi d-newwi ameslay ass-agi. Aṭas diɣen i yuran timucuha. Ad d-nebder gar-asen Mulud Ferɛun, yura deg useggas n 1953. Belɛid At Ɛli yura-d diɣen ɣef tmucuha deg useggas n 1966. Dɣa deg useggas-agi dɣa d-nebder akka, en 1966, Ṭawes Ɛemruc daɛna tura-d taktabt ɣef tmucuha n tmurt taqbaylit, tettwassen aṭas dɣa tektabt-agi, tin umi tsemma Le Grain Magique, aɛeqqa yessawalen. Mebla ma nettu Dda Lmulud At Mɛemmer i d-yuran deg useggas n 1980. Taggara-agi diɣenna kkren-d diɣenna imusnawen d imyura, Salem Cakar, lakk d Saɛid Cemmax, wigi diɣenna uran-d ɣef tmucuha. Dagi ad d-nesmekti kan diɣenna, ur nezmir ara ad nettu diɣenna yiwen leqdic i yexdem umyaru diɣenna Ameẓyan Lwennas, i ixedmen yeɛni yiwet n tsuqilt s wazal-is, ideg i d-yerra timucuha n Jean de La Fontaine di tefransist ar teqbaylit s wudem n tmedyazt. Meḥsub d timucuha yerra-tent d isefra. Dɣa imi d-nebder ayagi, yella yiwen umedyaz meqqar, d amedyaz ameqqran iɛedda yakan di ṛṛadyu tis snat, nḥemmel-it. D netta i d-yerran timucuha, yeɛni timucuha n teqbaylit, yettarra-tent-id d tamedyazt, yeɛni d tamedyazt yufraren. Wagi d Ben Muḥemmed. Nniɣ-d wagi d amedyaz ameqqran Ben Muḥemmed, d netta i d-yerran timucuha d isefra, u yerra-tent-id diɣenna, uɣalent d tizlatin, xedmen-as lmusiqa, ula dɣa Yidir ad fell-as yeɛfu Rebbi, yettwassen s tmacahut-nni n tsekkurt, lakk d tinna n Baba Inuba. Akka, ihi, ula dɣa Baba Inuba, tella d tamacahut yakan, i tt-id-yerran d asefru, teqqel tuɣal d tizlit, d amedyaz Ben Muḥemmed. Dagi nezmer ad nemmeslay diɣenna ɣef les personnages d yismawen i d-yettuɣalen akteṛ di tmucuha. Wigi dɣa les personnages imaginaires, meḥsub d ismawen, d imdanen, d iɣersiwen, meɛni ur llin ara s tidet. Di tmacahut ulac meḥsub isem n tidet, des personnages imaginaires. Di lexyalat i ten-id-ttawin ismawen-agi. Ula dɣa ad naf di tazwara daymen iteddu-d yisem n sselṭan, tameṭṭut n sselṭan, arraw n sselṭan. Wigini d wid mi ttunefk lqewwa, u sɛan lqima, d awal-nsen i yettɛeddayen, axaṭer meḥsub d tawacult n sselṭan. Di tmacahut, ad naf yettuɣal-d amɣar azemni. Amɣar azemni d win yessnen, d win ttcawaren. Ttuɣalen-d diɣenna yismawen, wigi d iqerriben, d iqeddacen n sselṭan. Yeɛni, ur wen-d-nniɣ ara amɣar azemni, zeɛma c'est le sage. Umbeɛd, qrib d iqeddacen-agi n sselṭan, s tefransist qqaren-asen les adjuvants. Les adjuvants, wigi, ils sont gentils, qqaren akken. D acu sɛan le pouvoir magique, ar deqqal ad d-nuɣal ar wawal-agi. Meḥsub ssexdamen ccɣel d ssiḥr, neɣ amek ad d-niniḍ, ttseḥḥiren, neɣ ttawin taxatemt n Gumar Yefɛay. Di tmucuha diɣenna yettuɣal-d wawal awaɣezniw d tteryel. Awaɣezniw l'ogre, tteryel l'ogresse. Wigi d wid ur nettsemmiḥ ara i yimdanen. Xeddmen ala lada. Ma yeɣleḍ, ad t-ččen. Diɣenna, d wid d-ixeddmen uguren i sselṭan. Meḥsub ur leḥḥun ara deg ubrid n sselṭan. Wigi nezmer ad asen-nsemmi les opposants. Di tmacahut, meḥsub leɛben-d neɣ ttilin d les opposants. Yeɛni, daymen ur s-teddun ara di lebɣi i sselṭan. Nniɣ-d ur s-teddun ara di lebɣi i sselṭan. Lameɛna tella tin musnawen tetteddu-d meḥsub di yal tamacahut. Tagi d la sorcière umi qqaren Sstut. La sorcière neɣ Sstut, nnan-d imusnawen, d tin meḥsub daymen ur s-teddu ara di lebɣi sselṭan. Win yebɣan ad iḍur sselṭan, dɣa ad iruḥ ad icawer Sstut. Dɣa, ma ɛla ḥsab n wakken d-qqaren, nnan-d Sstut-agi, neɣ Stayet, yeɛni, tura ma nehder-d historiquement parlant, qqaren-ak Sat, c'est le dieu pharaonique qui a tué son frère. Nenna-d yella yiwen uferɛun akkenni, isem-is Sat, d yiwen uferɛun, am akka d-nniɣ, yenɣan gma-s. Isem-is Sat. Ma tilawin-nni i s-iqeddcen, neɣ tiqeddacin-nni n sselṭan, neɣ tiqeddacin-nni n Ferɛun, i zzman-nni-nsent sawalen-asent Stat. Din i d-ikka tura yisem-agi n Sstut. Xaṭer ɣas akken i yenɣa-t, meɛna ḥeḍret, ffret taluft. Ffret taluft, dɣa yeqqim-d fell-asent am akken d tacmat. Yiwen inɣa, wayeḍ iṣṣer-it. Ɣef wayagi, nutni ismawen-nsent qqaren-as Stat, dinna i d-yeffeɣ yisem-agi n Sstut. Wagi d ayen, ɛla ḥsab n wayen i ɣ-d-ssawḍen imusnawen-nneɣ. Tura ma nuɣal-d ar yiwen umeslay, meḥsub ɣef la magie, xaṭer di tmucuha ttawin dagi di tmurt n Leqbayel, tetteddu-d la magie aṭas deg-s. Ula dɣa ayen umi qqaren la bague magique. Bague magique s teqbaylit, d taxatemt n Gumar Yefɛay. Nnan-d dakken mi ara tt-iqqen winna yesɛan lberhan, dɣa ccɣel tettuɣal-as d tasarut. Ula dɣa i tt-iteqqnen d imqerraben-nni, d iqeddacen-nni n sselṭan. Nnan-d mi ara tt-qqnen, imi ara tt-ḍewren, ayen i yeḍleb ad d-yeḍru. Ma d taɣawsa diɣenna i yeḍleb ad d-ters zdat-s imir imir. Tesɛedday-it di tegnit ar tayeḍ. U ixeddem diɣenna, yettruḥu diɣenna deg umkan ɣer wayeḍ. Ixeddem un voyage dans l'air. Nniɣ-d tagi d taxatemt n Gumar Yefɛay. Tetteddu-d akkagi di tmucuha ttawin. Dɣa nezmer ad d-nemmekti diɣenna yiwet n temsalt nniḍen, ula dɣa ayen umi qqaren, ttaddren-t-id diɣenna di tmacahut, wagi d aɛeqqa yessawalen. Nnan-d, ttawin-t-id am akka d-nniɣ, imi ara ssiwlen i uɛeqqa, imi ara ssawlen i uɛeqqa-nni, yettak-asen-d lexbar anda yella, yettarra-yasen-d s tiɣri, yeɛni dagi d ayen isewhamen amek zik di lexyal-nsen yella uɛeqqa yessawalen. Tura, akken qqaren, newweḍ ar yiwen lweqt armi aɛeqqa-nni yuɣal d ṣṣeḥ yessawal, wagi d lpurṭabl-agi, am wagi dɣa i yellan gar ifassen-nneɣ. Yeɛni, dagi d leḥwayeǧ daɣen ay yessewhamen. Amek, yeɛni, ma nuɣal ar leqrun ar deffir, uqbel akk, meḥsub ad tẓer l'imagination n umdan, tikwal, ad tleḥḥuḍ, ad tleḥḥuḍ, alamma ayen akkenni i temmajiniḍ ad yeqqel ad d-ires, neɣ ad d-yaweḍ lweqt, ad d-yaweḍ lweqt anida ara yuɣal d ṣṣeḥ. Nniɣ-d, tigi d ayen d-iteddun akk di tmucuha. Meɛni dagi bɣiɣ kan ad d-iniɣ d akken di tmucuha diɣen ttawin tmurt n Leqbayel. Xaṭer ɣas ulamma llant tmucuha anda nniḍen, meɛni tigi-nneɣ xulfent. Xulfent ama di le style, ama di le contenu-nni i qqaren. Ula dɣa tamacahut ttawin dagi di tmurt n Leqbayel, ma nebder-d ɣef imukan, ur zmiren ara ad k-inin amkan flan neɣ amkan flan. Meḥsub d imukan i d-ttaddren di tmucuha, d imukan n war isem. Ma d imukan n war isem, d imukan ur nesɛi ara isem. Amedya, ad k-inin ayla n Tteryel, tiẓgi m lewḥuc, adrar azegzaw, neɣ izmer ad k-yini diɣen zik deg yiwet n tmurt. Meɛna ur d-qqaren ara tamurt akka neɣ tamurt akka, meḥsub teffren isem-nni. Ma d lweqt diɣen, di leɛmer i d-ddren ssaɛa neɣ dqiqa neɣ ttaddren-d lechuṛ d iseggasen, dɣa imi ara k-inin iruḥ yeɛjel, ad k-inin meḥsub atan yeɛjel, iɣawel. Dɣa ad k-inin, ad k-t-id-weṣfen, ad k-inin iruḥ imezwura d aḍu, ineggura d lebraq. Tzemmer diɣen ad ak-inin tikli useggas yelḥa-tt deg yiwen wass. Qqaren daɣen, asmi i tessawal ddunit, neɣ asmi i ihedder kullec. Dagi ɣef lmenṭeq n iɣersiwen n zik. Dagi ad d-nesmekti akka, ad d-nesmekti yiwen umusnaw akken, isem-is Christophe Caillié, yenna xas tamacahut ḥekkun-tt zik, zik, meɛna ur tettemcabi ara, ur tettemcabi ara ar umezruy. Ma d tamacahut neɣ amezruy, mačči kif kif. Yenna-yak, mačči kan daɣen d tadyant yeḍran s tidet. Meḥsub tamacahut d taqsiṭ, meɛni mačči d tin yeddren yimdanen neɣ d tin yeḍran s tidet. C'est l'imagination. En même temps, i ileɛben daxel-ines, des personnages imaginaires. Meḥsub imdanen-nni ur llin ara, d axayel kan i ttxayalen yimdanen imi ara ḥekkun timucuha. Ar taggara ad d-nini, tamacahut tettarra amdan d win yeṭṭfen di tnaṣlit-ines. Tamacahut d tin yettaken afud i twaculin akken ad rebbin dderya-nsen, u ad snegmun tamusni deg wallaɣen-nsen. Tamacahut tettak tagnit akken ad nnejmaɛen iɛeggalen n twacult, u ad zdin lxawa-nsen. Tamacahut tesseqrab gar wulawen. Tamacahut tettwellih agrud, tettwellih aqcic amecṭuḥ ad yesɛu tabɣest i s ara iqabel ddunit-ines uzekka. Tamacahut tnehhu ɣef yir brid, tettawi d webrid n tafat. Yenna umedyaz deg wawal-is: "Ameslay ḥedd ur t-ineqq, wamma lɛebd yettmettat. Ameslay ma d-yeṭṭerḍeq, lǧil d-iteddun ad t-yaf." Neǧǧa-yawen lehna d talwit, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Sidi Ṛebbi.